Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, o ni sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, na yavu ni Dredre Ga Mo Cegu, yakavi tu ni Siga Lotulevu. Vinaka vakalevu sara Punjas, celebrating 90 years ena vuku ni veitokoni. O yau Mika Qalobula. Samu turaga tani qo. Gode Mesi Kakaya. Ni bula vinaka na sema tu mai na veiyasai vuravura, live stream, yasa ni vuravura cava ga ni dau vata voli mai kina. Totoka tu na qaravi itavi, suka tu na cakacaka, oso tu na gaunisala, vakilai tu na jam. Io. Keitou a veiqaravi tale ena yakavi nikua, baleta na cava, keitou vinakata mo ni smile. Just put a smile on your face ena yakavi nikua. Dredre ni bula lako curuma tu mai. Vakabibi ena vanua ni cakacaka, ni sega ni cava, e pending tu na job. Dina sara. Nanoa? Io. Tou a veitalanoa tu voli kina me baleta na noda bula, dua na ka bibi qo me da dau vakaukauwa yago. Dina sara. Da vakaukauwa yago, cava na qaravi itavi, taubale mada ga, se lako tu mada ga rua vica tu na star jump. Right. Io. Se o lade tu. Cakava so na vakaukauwa yago me na veivuke na noda bula, ena vu ni draki eda donumaka, sa balavu beka na dabe. Dina sara, sa balavu beka na ka ni tu so na kakana uro. Right. Vakabibi tu kina na noda dau vakaukauwa yago. Donu vakavinaka. Dina sara ka, vakatalega kina ena veimataka kece sara. Right. Na kena gunuvi tu na wekatakata. Io. Vakatalega kina na moli. Io. Au raici kemuni ni sa kau sua i vuli mai. Dina. Au sa vakaukauwa yago tiko. Sa qai. O vakaukauwa yago i vei? Sa vakaukauwa yago i macawa. O vakaukauwa yago tiko i vei? Taubale. Ui. Tereni, vakaukauwa yago, e? Me vakilai mai na tadola ni cegu. Ni levu na gauna sa dau dabe tu ga. E? Ia, ni o na vakaukauwa yago, o na veisautaka kina nomu bula, o na vakila kina na duidui. Tasogo tiko na meu. O kemuni qo, sega, kemuni sa. Ia, baleta sa levu na uro, e? Ia. Na uro. Au tu qo sega ni dua na ka, au tu. Au vakaukauwa yago se sega. Dua na ka au raica tiko i matana. E cava? Na matamu raica tiko mata tiko vei au. E cava, iko sega vakadua ni rawa. Sega vakadua ni rawa, ko sega vakadua ni tauvimate. Io, e? Tamata kaukauwa. Tamata kaukauwa, na gauna ga sa vinakata kina meu cegu. Right. Sa kerekere meu. Dou qai lewa. Au sa kerekere meu sa na cegu mada vakalailai. Vakanuinui vinaka tale vei keda. Dina ni itavi eda qarava. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni na sema tu mai na koro. Vinaka vakalevu sara na qaravi itavi vakavanua. Na cakacaka vakoro. Kena qaravi tu. Keda nanuma de osooso ga tu vei keda na vanua ni cakacaka. Sega. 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 Na osooso tale ga e tu vei ira mai na koro. Ni da qiri yani vaqo, sega, sa tu na oga ni lotu. Oga ni vanua, na oga ni koronivuli, qo, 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 ka taucoko. Mo qai vakasamataka. Qori mai, e sega ni dua na osooso keda na tu qo i koro cakacaka. Right. Io. E? E tu kece tu noda itavi. O keda i koro cakacaka, da kila na cakacaka. Suka ni vale. Right. Kevaka so na soqo vakavuvale lako mai. Io. E tu dua. Vakatalega kina ko so na soqo ni noda lotu. Right. Lako mai. Sa qai dau ona ni kina. Ira mai na koro. Io. Veisiga, veisiga, veisiga. Veisiga. Kalougata kevaka o gole nomu teitei dua na macawa vakadua. Dina sara. Dina sara. Na vu ni osooso tiko, na vu ni noda lomaocaoca, na vu ni cakacaka. Io. Sa i koya ko na tolu na gauna ni kana ena dua na siga. Dina sara. Iko mo lomaocaoca. Keda kece, sega ni dua na. Tarogi iko, tarogi iko. Na loma, na cava mada na lomaocaoca? Ia na cava iko mada na Na lomaocaoca vei kemudrau na turaga, na nomu vakasamataka vakaukauwa kina na ilavo. Right, cava tale? Yeah. Na ilavo. Toso, toso, cake tiko na sau ni yaqona. Io. 80, 85, 90, a dua na drau na dola. Na sau ni bera na ciga. E, na lomaocaoca. Ia ka dina, dua na vakasama vinaka. Na lomaocaoca qo. Io. Gauna ni cegu, eda se cakacaka. Io. E, so na gauna. Overtime, qori na overtime. Overtime. Na overtime sara. Sega, so. Na overtime sara, na overtime sara, qori na lomaocaoca. E soli vei ira na cakacaka mera overtime. Ni pending tiko na cakacaka. Io. Na lailai tiko na aua. E ga mera na kavataka mai ya. Sega, ni dua na vanua ni job, ni dua na vanua ni cakacaka. Io. Sega ni dua na ka na overtime, baleta qori soli mai na ratou na vanua ni cakacaka. Io, vaka qo. Kevaka me sa dua na cakacaka, mo qai lai dua tale cakacaka i tuba. Io. Ke bale na cakacaka, se dua tale na ituvatuva. Ya na veiqaravi. Right, e duidui tiko, duidui tiko. Ya mo na kila na veiwasewase na veika taucoko eda cakava. Io. Lomaocaoca, veiqaravi. Ya, na veika ya duidui tiko. Right. Dua na noqu itokani qiri tu mai na vanua levu Australia, right, qiri tu mai o koya. Na vu ni leqa tale tu ga i Viti, na vu ni levu tale tu ga na mate. I Viti, baleta tiko na lomaocaoca. Right. E? Ni sa na mosi mai na seremu. Io. Mosi mai na seremu, lako i valenibula, o ratou tukuna vei iko, qo na mate ni oca. Right. O ratou na testaki iko, o ratou na vakadikevi iko ni sega ni dua na mate laurai vei iko i loma. Dina sara. O ratou na tukuna vei iko, o iko sa oca. Right. Io. Oca cakacaka. Na cava na vu ni vula ni ulu? Me sa sikoa na ulu. Na vula ni ulu e debesi ni sa yaco mai e dua na yabaki ni bula, eda sa gentleman. Ni da sa gentleman, sa toso tiko na yabaki ni bula, sa toso na veisau. Puberty. Veisau. Au nanuma sa tukuna o Mika, ena yaco mai dua na yabaki ni bula, o keimami sa jealous. Gentleman. Io. Qo mo tukuna vei kemudrau, kemudrau se B. A? Drau se B. Dua na ka na vaqaseqase. Dua vaqaseqase. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai kei Punjas, celebrating 90 years. Ia taumada na noda macawa ena yakavi nikua, isa lei. Vinaka vinaka na Punjas, vinaka vakalevu Punjas. Celebrating 90 years. Dou bula vinaka na Punjas staff kece mai Lautoka. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka. I Viti taucoko? I sega, tiko mai Lautoka na kena head office. Alright. Kena ca qo. Na cava e gole tu ka tabaka dua, na cava? Wa kena ca qo na kasi buli kavika. Sega, via taroga. Lolobu, Waimodrodro, Waimodrodro, Lolobu. E dua tu na vuna na focus tu ga vei Lautoka. Vakacava o ratou i Suva? Sega, baleta na office levu ni Punjas e tiko mai Lautoka. Okay. E vakabula tiko yani vei kemudou. Io, okay, Suva kece, bula kece vei kemudou kece sara na staff, vinaka vakalevu sara. Na sema tu mai ena yakavi ni Vakadromu siga nikua, vinaka vakalevu na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ni vakaraitaka tu kemuni na vula ni ulu. Raici ko sa qai via rua beka na sikota e ulumu. Ko ni wilika, ka qori e wili qai dau levu mai. Oi, va, lima. Ko ni toso cake. Oi. E rua ga e laurai. Io. Ia, kena vo ra sini laurai. Welei. Sa vula wale ga. Sega, i dakuna. Levu ratou i dakuna. Na qai vakasamataka, io, na u so e genetic, e? Right. So era vula. Cava ni nomuni rai na kena vula na ulu, na cava e kauta mai? Na, e sa kauta ga mai na gauna sa da yacova kina e dua na ivakatagedegede ni bula, eda sa ulu sika, eda sa qase. E ga meda proud taka. Sega ni vaka i nomu ta, e sen, nona boso. Tu mai vei na domo gale qori. O, e vaka tu. O ira na tamata qase. Io. Ni qai tauri ira ga vaqo na sika, io, na sika taucoko. E sega ni sika tavidiridiri. So, era secondary school, io, so tukuni ka ni Vasilini. Vasilini. Right, right. So, sa lai qase se bera ga se, io, lolo vinaka tu na. Duidui na veiveisau vei keda. Right. Io. Au qai dui taroga tu se cava, so e genetic beka. Isa, au vakasamataka sara dua na cauravou keirau vuli vata mai na form 6. Mai. O koya qai gole yani na form 6 me lai vuli vei keitou. Na cauravou qo, e form 6. Au kila sa qai baki 17, baki 10 na cauravou ena gauna ya. E sa, e uluvula tu vadua. Sa dina. E uluvula sara ga, e normal uluvula sara ga o koya. Right. E vaka na, vakataka na drika se cou, e? Io, o io, keitou qo sa vula. Vei keda na sega ni vula na turaga, koya ga e tara mai drika. Kevaka sa cava tiko na 30 mai, se bera tiko ni o vula. Ia, namaka tiko ko sa vakarau drika. Sega, qori na multiple choice e tiko vei keda na turaga. Io. E dau tukuna ira na qase e rua ga. Cava? Kevaka ga iko sega ni o cou. Io. O iko na tarai iko na mata ni turaga. Ko sa cavi kemuni tiko. Koya e rua na, rua na ka. Io. Io, raici mix o ka dredre sara ga ni na cou. Io. Au na sega ni cou, au sa vula. Sega na vula, ko sega ni tukuna na multiple choice. Ni sega, o cei tukuna? Bese. Io, koya na ka ra dau tukuna na qase. Dina, dina, dina. Keda dua na turaga, dua na noqu momo. A tukuna vei koya dua na turaga ni Esia. Io. O koya e cou vakadua. E veivakurabuitaki qai kei lesu tale na koro dua na gauna. Koya vaka o Charles Evans. Sa dina. Sa dina. Io, dua na noqu momo mai na koro. Wekatakata qori. Io, wekatakata qori. O koya qai lesu na koro dua na gauna sa tubu tale na uluna. Qai tarogi e cava e cakava. Io. Qai tukuna o koya na iwali ni kena tubu na dua na turaga ni Esia. A tukuna vei koya na turaga ni China. Io. Na nona suasua kece na veimataka lailai koya na kena imatai. Io. Me dau bena e dra na uluna. Sa dina. Ena rogorogo sakasaka beka. Io. Sega, e sega. Io. Mai. Ia, koya e vakatubura na dra na uluna. Ke gone sivia tu mai. E, sa qai mana. E cakacaka sa. Me matai, ko na matai ni suasua na mataka lailai. Io. Dau bena e dra na ulu. Sa dina. Bena na vanua ko e sega ni ka dre tu ko sa cou. E. Sa dina. E, na gauna qo, sa tubu vakadua tu. Sa rauta me levu vinaka tiko na ulumu. Mataka se bera, e? Koya na ka tukuna o koya e yaco kina. Io, e levu na qai me vakamuria. Io. E cakacaka. E dina. E cava me keitou sa dua ya. O iko mix sa ra bena i gadremu. Sai. Au tuko na ka, dua na ka. E ga meda appreciate taka na tuvatuva ni Kalou na noda bula. Ko tale ni vakasaga e levu na ka. Na cava torotaka tiko. Ke sa tubu mai na kumi me tubu. Na tiko savasava, na tiko savasava. Io, appreciate taka ya. Io, na tiko savasava na vanua ni cakacaka. Au sega tu na qori na cou. Ni sa yaco mai na gauna ni nomu cou. Cou, vakavinavinakataka na Kalou ni solia tiko vei keda na gauna me na vaya na kemu irairai. Kevaka yaco na gauna me kalobi na daligamu, kalobi. Io. E? Ko na ka au tukuna tiko. Ni sa lutu dua na matimu, kua ni beta na false teeth. Io. Baleta na false teeth, e qori vaka iko sa sega ni dua vata kei na ka sa cakava. Ia ni sa toro kece me cava qai vo kina qo. Sa muca na bati ni toro. E dau tukuna tu na gone, e? Io. Au sa toro, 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 na cava i loma qo. Io. Skid. Skid, io. Skid ni toro. Alright. Skid, o chat tau kina qo, skid i loma qo, e? Alright. Ia sa, Da vakanuinui vinaka vei ira tabaqase, era vakarorogo mai qo, so era na vakila tiko na gauna qo na tavi mate, na momosi ni yago, baleta na yabaki ni bula sa tiko kina, so era vakila tu na mosi ni duru, so era vakila tu na mosi ni daku. Isa, makubuqu kerekere, butu mada o tua, mudu mada o tukai, masi mada. Da lako yani dale veimasi o keda. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu ragone na vuka i butu. Dua na qase keirau veitalanoa na macawa sa oti. Yabaki 87. Au raica na qase qo ni tibisuki tiko, e? Tibisuki. Au sa vaka sara qo i tau. O kemuni ni se kana tavako mai na yabaki cava? Segai. Au qai biu vuli ga mai na kalasi 6 sa kana tavako. Sega. Na qase. Mo gunu yaqona na gauna cava? Qai biu vuli tale ga mai na kalasi 6 sa gunu yaqona. Ui. Io. Na cava na nomu, na cava ko rawa ni kaya? Nomu secret, na cava ko rawa ni kaya? Ena vuku ni yabaki o sa yacova tiko mai qo. Io. Tukuna vei au o koya, dua na ka tukuna vei au o koya. Dou dolava na yalomu vei ira na tamata. Mamarau. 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 Dolava na yalomu vei ira na tamata. Ni dua na ka ra gadreva, dua na tamata lako mai vei iko. Mamarau, ciqoma na tamata. Dina sara, dina sara. Kua ni vakasamataka levu na ka, kua ni vakasamataka na ilavo. Right. Kua ni vakasamataka na cava soti e dela ni vuravura qo. Donu. Dolava tiko na yalomu vei ira na tamata. Right. Qai bula marau. Ya na mataqali kena sega vakatautauvata kei iko, e. Dolava na yalomu. Solia na yaqona, kevaka e so ra mai dinau. So e dinautaka dua na kilo, solia e rua. Ko na bisinisi ko a vakadewataka dua na tou wekada tou mai Rewa ya. Io. Na bisinisi ko e duri ga me davu. E, na qai rawa ni na bula balavu kina. E sega ni me yaco i keri. Io. Me cava, na macala, na saumi dinau, sa. Qori, qori tavale vaka mo sa sogo tale na yalo. Ia, iko vaka mo, qori sa lomacoca. E, dola. Qori gona me kunati. Na gauna mo gole mai kina turaga, qai taroga na iVakabula, e. Se cava sara mada o rawa ni cakava. E, right. O rawa kina bula tawa mo qori. Lesu. Io. Nomu iyau kece. E, right. Seve ra na tamata. Donu vakavinaka. Kerea mada rua na kilo. Donu. Vinaka. Tu vale na masima. Masima, masima, masima. Io. Na vuku ni noda bula ena vuravura sa dredre tu na bula. Io. E ga meda na raica tu na yasana taucoko sara. Tiko ga na vanua e rawa ni da loma vinaka kina, loma levu. Mataqali bisinisi vaqo. Ia na bula ni vuvale ka bibi tiko ena veisiga taucoko. Se mataqali bisinisi vaqo ko da sa na loma tasogo tu ga. E loma tasogo tu ga. Kevaka sega, tadola vinaka mai na lomamu. Tadola vinaka mai kasi Viti. Tadola mai na loma na me kasi Viti. Celebrating 90 years. Ia, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ui, sa lai. Punjas celebrating 90 years. Veitamani tiko vei keda na vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi vinaka. Sega, sa loma levu. Sa ko sa tama na loma levu tu ga. Loma levu qori na dau tu cake. Io. Sega, ni na loma le, kevaka iko dau raica. Noda tou department na vanua ni cakacaka, e levu ga na gauna tu li soqoni tiko na vale. Soqoni tiko na vale. Ni dau sele tu vakarorogo o koya na nona itikotiko. Ko sa tiko rawa vua na loma tadola ya. Sa qai vo kemuni. Dina sara. Baleta ni semati na nomudrau veiwekani. Io. A vo tiko mo na bulataka na bula, e bulataka tiko. Keirau na qai, keirau, okay, right. Sa set ya. Keirau na qai, ka na itukutuku sa sele mai qori. Io. Keirau na qai lako yani, keirau na qai lai dolavi kemuni. Au tasogo tiko. Sega, baleta ni o kaya mai ni ko sa lako mai qo, na ivotavota qo sa lai solia ni vei kemuni. Sega, au nanumi tavalemu tiko, baleta ni tiko vua na guinea pig. Guinea pig, sio. Guinea pig, sa. Mo dolavi iko mai, mo dolava na nomu itikotiko mai Raiwaqa. Me rawa ni keitou gole yani, me keitou lai gade mada yani vei kemuni ena dua na siga. Sa vo, sa voleka ni dua na drau. Tou na liu i kuka. Na valiu tiko ga na qase. Na vei kemuni kece na veiwekani, sa voleka ni dua na drau na gauna qo. Na kena tukuni tiko me ratou na gade yani, gade yani, gade yani, gade yani, sega ni dua na gade yani caka yani. Iko mo na tukuna mai na siga. Sa oti, sa tara tu na gauna, na tiki ni siga, na gauna, na cava na, me kua ni keitou lako tu yani dou yali. E leqa gona ni sega ni bibi tiko na cakacaka, na vuvale va veiqaravi Viti FM. Io. E liu tiko na veiqaravi vapari. E na liu tiko mai vale, matai ni ka, na liu tiko mai vale. Ni sa set mai vale. Io. Sa, na icabati gona i vale. Sa qai. Raica ko na siga ya? Io. Isa sa kele sara tu ga o koya. Io. Kele sara tu ga o koya i vale. Sa qai sobu ga mai o koya. Solia na isulu, solia na i... Sega ni bau tu me curu yani. Sega vakadua ni bau tu mada ga me lako mai vale. Me mai dabe vaka keda. Matai ni ka, sega na car park. Ai, na car park tu e. Sega ni, e vakatabuya, ni era vakarorogo tiko mai na LTA. E vakatabuya na kele mai na bati ni gaunisala. Yellow line. Ia. Qo vaqara e dua na vanua mo kele kina, vavinaka. Sega ni vaqara. Ra lai kele na police station. Ia. Sa rua. Tara kina ra lai kele na koronivuli. Kea vei Mositi dina, kea Mositi koya dina. O koya sega, o koya qai vaqo vei au. Oi, dua noqu job qo. Sa lako o koya qai tagi na yaloqu. Qai tagici na yaloqu, qai vakasamataka, isa, tamata qo, sega ni bau mosi tiko tu na veisureti, ko e lako tu mai ya. Na veiqaravi e levu na kena gauna. Na veisureti qo mai vei tei tavale qo. Na veisureti. E vakalekaleka ga vei iko. Oti au qai vakawalena tu na kerekere qo. Qai 5 na kaloko sa qiri vei koya, tukuna vei koya, sa lako tu tabaka. Dara yame. Na veisureti qo, e rawa ni caka nikua. Io. E rawa ni caka mataka. Na veiqaravi ya, keu calata ya. Io. Na vosa muri ena gole mai, ena affect-taka na noqu cakacaka. Io, baleta ni ulu ni tui lako tu kina. Iko gona. Oh, boy. E sini le mani le. Dou solia vei Sisa na ka sa nei Sisa. Sini ulu ni tui levu sara. Io. Na uluna. E ka bibi tiko mada ga meda dau veiqaravi. Io, sega, dua na ka ya ko e dua na ka bibi. Io, man. Dua na ka bibi tiko meda kua dau veiliutaka na ilavo. Rau, bo, vinaka boy. Gone yalomatua, gone. Oti ga qo drau risi. Me qai luri mada. A vaka qo, e se? Me qai luri mada. Me qai mai sara na kana. Ia. E a gona na da lako tu mai qo, da mai vagataka na taledi. Io, taledi. Drau lai vagataka i tuba. A mai le muri. Drau toso, drau toso, drau. Io, sa waraki tiko dua na siga, dua na siga me na qai ratou gole yani. Right. Ena on sara ga noqu live mai vale na TikTok. Sega, i TikTok, me muri tu. Na live cava? Viti FM. Live sa page ni Viti FM, na qai vakaraitaka qo, sa qai yaco tu mai qo ratou. Oti, vica vata na yabaki ratou sa qai yaco tu mai. Me kakua ni keitou tu ga e loma ni vale na sarasara mai na live. Isa eli toka ni vale. Io, kemuni dou vaya, dou valutu lo, e? O vakasamataka na nomu valutu lo mai lolobu. E dua tani lolobu, e dua tani na sa. Right, ni o koya e dau qito na nodra rara. Mai vale. Dredre, dredre. Right. Io, io, toso, toso na nomu. Vakatikaci. Io. Dua tani na lodra, dua tani na lodra, da dabe na boundary. Right. Kena karua, keda kila na sala cava meda na vacuka. Right. Mo rawa ni lutu mai kina na ka taucoko. Wana navu vale, wana navu. Right. Se na tavale. Wana kubo me boto ni vale. Ia ka mo. Donu vinaka, donu vinaka. O Samu qo sa turaga ni koro tiko mai Rewa, ka vei kemuni sema tiko mai. Wara. Kevaka de se bera ni kila na nona ni tikotiko lolobu, ka kelai tu. O Kuka sa kelai tu qo. A lewa toka e dua na yasa ni koronivuli mai na Rewa ka. Ni o koya. Mai. Sa vakayaca sara ga na dede ni o tu i veiqaravi tu i Nadawa. Io. Sa vakayaca sara tu ga na yaca na dua na gaunisala. Na Mikas Road. Na cava na poli voli. E, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na macegu. Io. Ena qai lesuvi kemuni tale mai dua na gauna lekaleka ga mai qo. Kei Punjas. Vei tauri vinaka na Punjas. Celebrating 90 years. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai ena yakavi edai, dou bula vinaka mai Rakiraki. Ara na yadra, ena 92.6 na FM, vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years. Au Matadua. Sa, au vakasamataka tiko na nodra, au via tarogi kemudrau tu na, iko lele na vatevoro tiko vei. Sega, au vakasamataka tiko na under 18, e? Io. Ni ra sa basika qo e va na timi ki na semi final. Au via taroga tu vei kemudrau, timi cava drau nanuma tiko ni na cabe? Mai vei keitou na voli kei Tailevu ni sa lutu ga ki vei sa so Arkes. Sega tale ni dua na vatara tutu ya. Ya na mane sa rau na final kei cei? Rau na final vata kei Natabua. Natabua. O kemuni vale? O yau tavalequ na. Rau sota o Grema. Io. O Arkes, o Natabua. O Nasinu. Io, ira kece na gone vuli sa vavarau vinaka. Io, vavarau vinaka. Vakatalega kina o ira kece na kena coach sa vavarau vinaka. Ena via dredre tavolailai mo na cavuta e dua na ka na gauna qo. Io. E? Tavale mo rai liu, raici koya, rogoca na vakamacala, o tukuna kei vakamacala o koya. Lako, lako. Io, o yau na vakasamataki, o vakasamataki RKS, e? Right. RKS na rau final kei Nasinu. Dream. RKS Nasinu. Alright. RKS kei Nasinu. Dream team tiko na gauna qo na matatimi ni RKS. Io. Dina. Nona cabe tiko mai qo, yabaki sa oti, a ratou a final vata kei na matatimi ni Grema na under 17. Right. A ratou a lako tale ga na Scenics, a mai Javani. Io. A tovolea tale mai qo. Dua na timi qo veivakurabuitaki tiko nodratou qito na matatimi ni Natabua. Right. Natabua, io. Natabua, Vadrukai Marist, Marist, o ratou a tua ki vanua tani, eratou lesu mai qo, eratou mai druka na quarter final na macawa sa oti vua na matatimi ni Natabua. Nasinu, toso tu mai vakamalua. Naba dua mai o QVS ena Eastern Zone. Right. Unbeaten tu mai na matatimi ni RKS. Mai vakadavuri koya na rara mai Nukuvuto, na cauravou, ratou na cauravou mai QVS. Io, davo ya. Kena ibalebale na vakavakarau sa via dredre toka na gauna qo noda raica na qito, e? Dina sara. Raica ya o Grema, volai ni mai lusia vei Lelean. Ena macawa sa oti o Grema, naba dua mai na Southern Zone. Right. E naba tolu mai na Eastern Zone o Lelean. Donu vinaka. Io, QVS e naba dua mai na Eastern Zone, yeah, naba tolu mai na Southern Zone o Nasinu. Right. Dina sara. Kena ibalebale, o naba tolu, sa vadrukai naba dua. Kena ibalebale, na gauna qo na veitimi kece era sa vakavakarau. Dina sara. Sa na vakatau sara tu ga na nodra iwalewale ni qito loma ni rara. Right. Ia mai na noqu sarava na qito. Kaukauwa sara, kaukauwa. Dredre sara na noda digitaka. Kedaru na sega ni tukuna kina daru ka. Baleta kedaru sega ni sarava. O koya na nona ni, na kena vakamacala, na kena isoqoni kece tiko vua. Dina taucoko. Baleta na koto ga mai tiko mai Lautoka, iko mo qai gole Lautoka na quarter final, e? Ia, bera na wawa. Ia, vakanuinui vinaka vei ira na timi kece. Dina vata ni tu na koronivuli eda cicivitaka. Vakavinavinakataki na totoka kei na matoto ni taledi. Dina sara. Ena ivakatagedegede ni under 18 ni sa ladeva mai na quarter final, semi final kei na final. Keimami sa matalau na itubutubu, na dauniveitokoni, na old scholars, na sarava na veika eso e vakavuli cake vei kemuni na luvei keimami. Sega wale ga ni ya, na under 19 qo na veiqedravu. O, qori na dua tani na sotasota qori. Tailevu na oca e vinakata me na kauta na bilo ni under 19 kei na yasayasa vaka. E tolu na nona team slip. Korovou. E vaka ga dua na timi yani Navuso, na nona lako yani Lei7 se na Tovi. Na Moinase, se Moinase na gauna ya, Navuso Agriculture College na gauna ya. Na gauna ya mai Lei7 se na Tovi sa toso tu ga mai, sa win tu ga mai, win tu ga mai, win tu ga mai, sa yaco na quarter final. A gole na nodratou manager. Mai lai kauta mai na team slip. Nodratou manager qai vaka me dau vakalasalasa tu o koya. Tu lako yani o koya vei iratou na vakalesilesi ni na Tovi 7. Kerea mada e tolu na team slip. Keitou, kua ni vakaoci au, na lako mai lesu tale, lako mai lesu tale. Na soli vua tolu na team slip. Toso tu ya, quarter final, semi final, final. E va tale ga o Tailevu North. Koya ni na oti na semi final qo, ena qai final. Sa baci liu tu o koya. Sa liu, sa doka na karikari. Right. Sa doka na karikari. Saint Vincent macawa ni ya. Right. Dodo. A baci lako tale mai qo dodo. Vakamalua Mikaele. Sega tale vakamalua. Au taro, kemuni tale ga voli mai. Dau tukuna dua na qasenivuli mai RKS ni sa voleka tu na Coca-Cola Games, e. E dau tukuna dua na vosavosa vakaViti, sega mada na veikau meu ikalo. Keitou, se bera na veikau kalo rawa. Wananavu. Kemuni tale ga ex sa Tailevu no? Sega. O koya qai dau register mai, qai dau mai touch kina lesu tale. O cei qo le mai. Ia, vakanuinui vinaka vei ira na gone. Tubutubu dauniveisusu, vinaka vakalevu. Nodra tokoni tiko na luveda, levu ira na gone qo. Era na vakananuma tiko na itavi sa tu qo e matadra. Dina sara. So era sogo tu qo e koronivuli, era keba voli, maroroi tu na savasava. Sa ra sasaga tu kina kena koronivuli, masulaki, era keba komiti. Lolo. Lolo. Vakanuinui vinaka vei keda na itubutubu, nodra sikovi tiko yani, tokoni tiko na gone, vei kemuni ra gone vuli, na vuli oti. Right. Na vanua tani, so ra sa sponsor taki ira tu na vo ni gone. So ra na gone qo era dredre toka na nodra sasaga toka. Right. Ni sega tu ni taucoko na yani qito. Dina sara. Vakanuinui vinaka tu na vu ni sasaga. E mai na under 14, a sara yani kei na under 19. Dua na itubutubu sa tu qo vei keitou na taxi ni Tabaloki Transport and Tours. Neitou bonnet kece vakadua me na davo kece kina na kuila ni RKS. Vata kei iratou na Masana Transport and Tours mai Nadi. Io. RKS kece vakadua. O keitou na gole me lai tokoni RKS ena macawa qo. Kena ibalebale vakadua free tamata. Vakadua, vakadua, vakadua. Na siga Vakarauwai ga. Drau piki vei, sobu i vei, drau sega ni lewa. Kena ibalebale, na nomudou veiqaravi vakatabakidua ga na koronivuli dou. Na veitokoni, na veitokoni, baleta ni. Vakacava mo dou veitokoni na veikoronivuli kece ga? Kece, e tukuni me veimama na RKS, veimama na ACS, baleta na raluve, me na veimama na lori. So na lori me coba kina na ACS, so na lori me na coba kina na kuila ni RKS. Kevaka me lasika cake mo Ratu Luke, keu tukuna. Kua na RKS, kuila kece ni Ratu Luke. Ia, o na duru balavu dodonu ko koya dau connect-taka na retio me yaco Viti raraba. O na kabataka sara i ke me yaco i cake ya donu bera na kuila ni Ratu Luke. Io, e? Io. Ena kena kamikamica, kena, kena ka. Kevaka me a lasika cake mai. O kaba sara. Kevaka tukuna vata ni tou director ni taxi base mai Caubati. Io. Mai Tabaloki. Cegu kece na kuila ni Ratu Kadavulevu. Print mai na kuila ni Ratu. Waraka boy, ena yaco na gauna. Io. Ena yaco na gauna, ena lai qaravi mai kina. Na gauna rimosita na yaloqu meu sereka. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Cava tu na Dredre Ga Mo Cegu, namaki tu ena yakavi ni Vakaraubuka ni mataka. Nanuma, like, share-taka na live video qo. E o Mika Qalobula. Turaga tani qo. E o De. Vinaka vakalevu Punjas, celebrating 90 years.